À faire, c'est le brouillard. Le brouillard qui se montre autour des collines, comme des oriflammes époustouflantes d'une bataille ancienne. Et le paysage s'amollit en myriades de vers par la pluie qui passe. Une colombe se remplit la gorge de battements. La première grenouille craque une faille entre le ciel brumeux et la terre fumante. Chez les voisins grogne un chien, un coq chante, la crête toute luisante. Sur le rebord de la fenêtre, un lézard moucheté te regarde avec dans l'œil le miel du soleil caché. Tes fenêtres donnent à l'est, au nord, à l'ouest. Sur la vallée où les voitures cousent des distances, on entend le train frémir. Le voilà. Au loin, une chaîne de montagnes s'en va vers le blanc. On ne la voit pas. La pluie est un rideau. Relaver pour la première fois le sol de l'espace du travail, pour s'asseoir en tailleur à l'instant du miroitement blanc et contempler le spectacle de bascule et d'effacement, le vert versatile des pentes alentours, des arbres comme des vestons élimés d'artistes déchus. Regardez disparaître la pluie. Chaque voix possède en réserve une note de silence. Quand on retourne le jour, fourmillent les éternuements, des silences profonds au creux du ventre. C'est bon de sentir à nouveau frémir sa langue. Garde la bouche ouverte pour ne pas tout dire d'un coup. Et regarde le ciel qui s'avance dans les collines comme des questions étonnantes. Vivre. Vivre, c'est brûler. Totalement lapide, totalement silencieux, vivre, c'est être digéré. Comme ce jour d'été délicieux, c'est louer sans relâche l'orbe du globe, le doux feuillage, les oreillers d'eau, les rochers langues, changer le pouls au cœur des plumages, en chaînettes qui connectent les silences, riche est la montagne, claire, nue. Une seule plume allumée, déjà blanche. Le vent joue parfois de l'harmonium, du fané. Brûle, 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 brûle avec moi, amour, brûle. Au diable le mot pourrir. Vivre, c'est vivre, c'est vivre, c'est vivre, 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 c'est vivre. Dios te salve Macarena, Madre de los sevillanos, paz y vida, la quien para toda pena, la que cura con sus manos toda herida. Dios te salve, luz del cielo, siempre estrella, siempre aurora de bonanza, la quien para todo anhelo, la divina sembradura de esperanza, de esperanza.
Dios te salve María, Madre de gracia llena, alma de Andalucía, sol de la Macarena. Embarquement. Un géant albinos aux larges dents contrôlait mon passeport. Vous parlez français avec un accent, monsieur. Je parle toutes les langues avec un accent, monsieur. Ah bon? Alors joyeux Noël. Nuit de Noël. Les toits du berger chaudes, lui dans l'intense nuit africaine. Un sauveur est né, au loin, à Bethléem. Chantaient jadis les miens. Ils sont tous morts depuis longtemps, lustrés, oubliés, comme de la poussière à méditer, sous le sol chaud et bleu de l'Afrique. À bord de l'avion presque vide, brament des soldats sous. Nous volerons par temps sombre, sous les ailes des pays morts, des rêves de liberté fauchés. Je m'éteins, je pense à toi, mon aimé, proche, sous les paupières,
Nous volerons par des temps difficiles, mon ami. Nous volerons. Je te rêverai, intuition, aimée, immaculée. Voyage en pays récit, un vent gonflait au-dessus du piton, pondait un nuage blanc même dans le noir, qui était doux, des senteurs du jardin, grand vent, chassant la lune croissante. Dans les fêtes, des gommiers grinçants, le couple de pluviers là-bas se cachait dans l'herbe. Cueille une feuille d'eucalyptus, frotte l'odeur et grelette sur les tendres parties de la femme, dans l'herbe ébouriffée. Les voyageurs de la nuit chantent sur la route les rêves étouffés. Un homme, une femme, comme un nuage qui ballonne légèrement sur la luxuriance blanche de la lune, même dans le noir. En lisant Libre. Après un jour de chaleur oppressante, unique, sous un ciel bas, après un jour de sueur, tel que nous goûtons dans l'aine la douceur salée de nos peaux perlées, après le tumulte des rues engorgées, la puanteur des vapeurs d'huile, l'eau pourrie brillante, où le rameur est perché sur sa réflexion. Avec le ciel frémissant, dans la fourche des palabres de feu, les portefaix fatigués, qui le jour durant ont chargé ou colporté des masses de fruits, des mégots d'hommes, aux plantes de pieds calcinés, et des souvenirs criants de nourriture, posent leur corps abattu sur les plus sombres des trottoirs, où rats, cancrelats, farfouillent dans les déchets. Ils chantent dans le sommeil de leur propre agonie, car qui allumera l'encens devant leur visage sans nom quand ils seront morts? Les crêtes des plus hauts bananiers, où l'oiseau héleur se fait silencieux, trembleront un peu dans la brise. La brise goûtera plus bas dans les branches soupirantes du goyavier flamboyant, frangipanier et une senteur douce de jasmin de camp pénétrera le patio, et plus tard, encore plus tard, bien plus tard, une sombre pluie de perles fera un miroir pour la nuit. La nuit est un miroir. Dans un jardin de cette ville, tu as appris le mouvement intemporel des branches. Toujours à l'horizon les éclairs de la guerre et des mendiants en uniforme vert usé, sans jambes, sans nom, dans les rues. Le sang ressemble à de vieilles taches de sueur. Quand tu scandais tes tables de multiplication, quand tu respirais au matin les arrière-pensées de l'opium dans le bureau vide de ton père, qui au fil du sommeil s'était empli d'un murmure de voix et de contre-voix. Quand ton cheval n'était qu'un bout de bambou. Et toi, si timide, qui riais jamais, mais du doigt, tu laissais des messages le long des fissures, sur un mur, pour un imaginaire compagnon de jeu. Pouvais-tu rêver qu'un jour, je t'écrirais ce miroir flambant noir? Saigon, 18 décembre 1995.